Matarayumpong naisalbar kang Coast Guard Guardians ang 15 katawo, nalunad kan luminubog na bangka, mantang naglalayag sa dagat sakop kang barangay Gogon Karamo ang Camarines Sur. Pasado launanin hapon ka nakalis na Marso 29. Sigun sa Deputy Commander kang Coast Guard Camarines Sur, na si Second Lieutenant Kenneth Antonio, maswerteng natyempuan kan sa indang personay sa Coast Guard Substation gihalo ang insidente. Nakan oras na ito ang nagpapatrolya sa nasambit na kadagatan. Kaiba ang mga tourist police as impersonais kang MDRRMO, as sinarescue ang mga biktima na enterong magkakapamilya gikan Makati City. Shallow reef area. So sa mababaw na na kumbaga nabalahura siya tapos napasukan ng tubig yung yung hull niya. Kaya nagresulta siya into half submerged. Marso 30 kan ma-rescue man kang Coast Guardians ang tulong individual na dikit pang malamo sa Sarong Beach Resort sa Barangay Pagatpan, Bato, Camarines Sur. Base sa impormasyon, mantang nagkukundusir ng Baywatch Patrol ang personalis kan CGMT Bato, katuwang ang augmented personnel hali sa Coast Guard District Bicol, asin CGS Camsur, naispatan kang grupo ang mga nabubutod na persona na naging dalan nga ni tulos na maagapan ang mga biktima. Paalala lang po na maging aware kita, especially sa beach resort na pupuntahan nyo at maging aware din kayo sa mga kasama nyo na swimming na maging vigilant. Especially ngayon, di natin masabi ang panahon tapos ng lindol sa Taiwan. So, paalala na rin po na mag-ingat po. Marso 30, kan ma-rescue man kang Coast Guardians sa MDRRMO, ang napat na parasira sa Barangay Kanlubi, Pandang, Catanduanes, na narautan ng bangka huli sa makukusog na ukol. Binisto ang mga parasira na sinda Alfredo Naval, Noel Condeño, Dennis Zuniga, Ronnie Ismundo, na enterong residente kang barangay na po parehong banwaan. Sigung kay Coast Guard Second Lieutenant Danilo Nicdao Jr., ang Deputy Commander kang Coast Guard Station Catanduanes, mantang nagpapatrolya, naagihan nindaan makaherak na kamugtakan kan mga parasira, asin ang nakalubog na lunad ang pandagat kan mga biktima, kaya tulos ninda inimpig akudiran. Magsilbing lesson sa ating mga fishermen na laging i-check yung condition ng ating mga fishing bangka or motor bangka bago lumayag, and i-check din natin yung condition ng weather para makasiguradong safe at makakabalik sila ng maayos sa kanilang mga pamilya. Mas pinaigot man kang kumandansyan sa indang pagpapatrolya sa kadagatan kang Bicol. Urog na ngunya na summer season, nadagsaan ang gad ang mga nagkakarigos na turista. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.